Nobel Peace Prize surihini ra inkora ke thoma apharman ki pajir pon lake ningkan ke aphan phatega lo ki bengpon Iranian activist Narges Mohammadi aphan henlo Narges Mohammadi lake Iran adera long kai ke suarlu atuma jakong aron kirai kom pidun ver lapen kithayang atwara long ki paklang pon vera bang philo alang li non amat Iran human rights activist lapen defenders of human rights center mate DHRC along dunme pr pusi khipon bomlo alang li phan Royal Swedish Academy hin pensi surihini ra inkora ke thoma apharman Nobel Peace Prize ke pajir ponjia phan ingwai ponlo Royal Swedish Academy hin pen ke than pona tengke surihini ra inkora ke thoma apharman Nobel Peace Prize ke pajir pona bang philake human rights advocate lapen suarlu tuma phan apharman ki jokwan aphan karjap pi abang philo pusi than pon Pinpur pon me kedam tang aning kan surihini ra inkora hini apharman Nobel Peace Prize anong e ke pajir pon lake Belarus a human rights advocate LS Bialysky Russia Human Rights Organization Memorial lapen Ukraine Human Rights Organization Center for Civil Liberties atuma phan henlo Birta kiri bonlong atengke sangpi Narges Mohammadi lake non mat phatte kalusi do bomlang Iran government pen phongkre ke thom nep ingnang ponlo phong phoke akoi ki pipon dolo lapen phatte kalu ke thapon je phan prek jam alam hoi pangrum pet pen ningkan thong kebrai si phatte ke thapon ji lapen phong pharoi sira phokebra pli an anung ke sab je phan pangdak pon World Desk Report Karbinglong Live